lom zem tshaj plaws. Qhov no yog peb xub hwm xwb na, nej txhob poob siab thiab. Qhov no yog kuv ib txhia no kuv tsis qaug cawv thiab siab ntev. Sawv daws qaug cawv thiab nej siab ntev, qhov no yog ib qho lom zem tshaj plaws. Nej cov ntxhais xwb tseem tshuav cov tub thiab na, cov tub no los cas yuav qaug qeb ua luaj lawm. Nyob zoo zoo nrhiav me leej nus, me ua rau yeej tso pob kws, ntxhais nkauj xwb thov nrog mus tau. Qhov no yog peb qhov kev lom zem tshaj plaws rau ntawm peb cov muam sawv daws na. Qhov no kuj yog qhov kev lom zem. Nej cov niam cov txiv sawv daws los nej txhob xav li cas thiab. Qhov no yog peb qhov kev lom zem ntawm peb Hmoob na. Cov hluas nyob lub zos Tub Pem no thiab cov hluas nyob teb tuaj, nej yog ntsuag los yog nplooj los yog nej tuaj hauv qab tiag xwb, tsuas tsuas los nrog lawv ua lom zem na. Zoo siab tshaj plaws ntawm me nyuam ntxhais koj mas txom nyem kawg. Ho nej cov me nyuam ntxhais haus cawv, cov tau los nrog koj mas nej pheej yuav tsiaj, yus ua tau cas tom qab yus ua tau zoo los teb chaws yuav yus ua tej tau nyiaj noj nqaij noj liab lauj. Ho tias yog cov yog haus cawv xwb los xyov kev haus cawv thiab los ntshe yuav tau cov tsis tsim txiaj. Me nyuam ntxhais koj mas nws txawj ua lom zem tshaj plaws zoo saib tshaj. Yog coj cov kom tus laus los tuaj los no kuj ntsia. Saib yog niag niam niag txiv tuaj los thiab mas kuv tseem yuav paub niag niam niag txiv ob kawg cawv ho kuv tseem tuaj kawg plaub kho thiab. Tsuab niag niam niag txiv zoo siab kom niag niam niag txiv siv hais kom nws siv zog mus kawg kom nws txawj nws ntse dua saum toj thiab na. Peb muaj ib txoj kev kawm thiab peb kev, ntawm peb kev cai peb txoj kev Hmoob no yog yeej tsis muaj ib tug yus hais tias yuav txawj los tias yuav mus kawm kev txawj kev ntse rau tom hais tias teb chaws hais tias teb chaws, tam no tias teb chaws Laus, tus teb chaws Nplog, teb chaws Suav los teb chaws no los rau tam sim no yog, tab sis mas qhov no yog peb tshwj xeeb tshaj plaws rau peb cov Viaj Nam thiab qhov no yog peb kuj zoo siab tshaj plaws na yog. Cov tub los yeej mus tsis tau na. Tsuas yog hais tias peb cov ntxhais peb mus tau xwb, tab sis qhov no tias peb tsuas yog ib qho kev tshwj xeeb tshaj plaws, yog qhov kev lom zem tshaj plaws ntawm peb cov ntxhais thiab. Los nej cov laus los hais tias cov hluas sawv daws los nej kuj txhob xav cas, qhov no yog peb ob tug ntxhais peb muaj kev tshwj xeeb hais tias peb muaj kev khaub ncaws tshaj plaws li lawm thiab. Qhov no ces yog kuv qhuas rau ntawm ob tug ntxhais no na, yog ib qho kev zoo siab na. Nej cov laus sawv daws nej txhob thuam thiab. Qhov no yog peb qhov kev tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov hluas ua neej nyob, peb yuav tsum muaj kev kawm los yog tias peb yuav tsum muaj kev tshwj xeeb los yog peb yuav tsum muaj kev fab ntxiv rau ntawm peb tus kheej thiab peb tus txawj. Los tsis tau los peb yeej tsis txawj yog. Peb tus txawj kawg los yeej tsis txawj na, tab sis mas tsuas yog hais tias qhov no tias yog peb qhov kev peb kawm rau ntawm peb tus kheej los yog kev tshwj xeeb ntawm peb tus kheej tshaj plaws peb tus kawm txawj na. Coj ua neej nyob ces peb yuav tsum muaj txoj kev kawm peb thiaj txawj na. Coj sawv daws txhob poob siab los yog txhob poob siab, qhov no tias yog peb qhov kev qhia los yog ib qhov kev nws ua rau peb txoj kev peb kawm xwb na. Txiv yawg, mus koj los, mus koj los. Ua Zoo siab tshaj plaws. Qhov no yog peb qho kwv tij neej tsa sawv daws tuaj koom nrog peb tus kwv nkawd.